Пу кӧзідігде ам кӧзіт пирерге сағынчам, хайди сомнарны сайтха киріп аларға чарир. Мына парчабыс пазох регистрация теен пӧліксер страницаға, пасчабыс пу регистрация теен кнопкаға, килчебіс сайт істіне, сайттың админказынзар кірҷең страницаға. Мында мин Сибдей Пазлых, пароль минің, щас сӧзем, компьютерім сағын салған, кірчем амды войти теен кнопка хоостыра админказар. Мына пу ниме адалча админка. Полған авторның, полған пасчатхан кізінің сол саринда пар мындағ страницаҷах, записи теен ниме. Ағаа пазып, добавить новую теен нимені таңмалабызарға кирек, азыл пар мындағ страница. Кӧрімге алза, мында пасчабыс ам. Я. Мин пазох хати чоохтапчам, мында пазар ӱчӱн, я, мин чӧптепчем пурнада тексті Word документте пазып аларға кирек. Тимнеп аларға кирек, я. Кӧрімге алза, пасчабыс. Хакас тілінең сыхчатхан сайттар аразында пір хакасчир.инфо теен хабарлар сайты. Амды мыны, пу предложениені хобырыбызарға кирек. Парчабыс админказар, сайт админказынзар. Мында пу тексті піс амды турғысчабыс, я. Мына мындағ улуғ нимес текст, че пістің ӧӧн пӧгінібіс пеер хоос кир саларға, картинканы. Я, сомны кир саларға. Хайди піс аны итчебіс? Пасчабыс мына пу кнопкаға добавить медиафайл. Азыл парча мындағ кӧзенек. Мында нинҷе-нинҷе оңдай пар, че піс сағам пірсін кӧрербіс. Компьютер істіндегі сомны кирҷең оңдайны. Компьютер істінде постың сомын табар ӱчӱн пасчабыс мына пу кнопкаға, выберите файл теен ниме. Позыбыстың компьютерібісті тапчабыс сомны, я. Мына пістің тимнел парған сом. Аны таңмалапчабыс, анаң открыть теен кнопкаға пасса. Мына хозыл парды пу пістің ол сомаҷах, я. Ол сомның адын пас саларға кирек полар. Мына мында пу оң сариндағы таблицада. Кӧрімге алза, мин пасчам орыс тілінең, ноға орыс тілінең. Мында Яндекс тілебізе, кӧрімге алза, хакасский сайт теен сӧс пастыра тілезе, я, ол мында полар. Мыннарда хакасский сайт теен нимелерні мин мында ит салим. Мында кӧрчезер пу картинканың, сомның, омазының размерлары, я. Но піс ал поларбыс ортымахти. Толдыразын нимес, ортымағын таллап аларбыс. Анаң пасчабыс вставить в запись теен кнопкаға. Мына пістің сом хозыл парды, кӧрчезер, я, пу. Че кӧріңер, амды сірер мында хайығ тартарға кирексер мына пу ниме. Пу текст, кӧрімге алза, амды пістің алтында пол парды. А пірееде кирек пол парча иди, аны тексті пу сомның оң саринда турғыс саларға кирек. Хайди аны идерге? Пазох таңмалапчабыс пу сомны. Мында мындағ ікі пиктограмма пар, я. Мында редактировать теен кнопкаға пасса, азыл килче мындағ ниме. Ам кӧріңер. Выравнивание теен строкада пар таңмалар. Мына нет тізе, кӧріңер, сом ӱстӱнде, я, а тексті алтында. Сол саринаң ит салза, мына текст піди сых парча, сом сол саринда полча, я. По центру пасса, сом ортазында, справа таңма пасса, сом оң саринзар кір парча. Піс ал поларбыс сол сарин. Мында пу сомның адын пас саларбыс читіре, я. Обновить теен кнопкаға анаң пасчабыс. Амды кӧріңер, текст сых парды мына оң саринзар. Мына пу сайттың статьяның адын таңмалап салғанда, ам пасчабыс «Опубликовать» теен кнопкаға. Амды кӧрчебіс сайт алнын. Мына пістің сых килді мына статья. Адалча ол хакас тілінең сыхчатхан сайт хакасчир.инфо. Піди сомны сайтха сығарарға чарир. Сірернең хада полған Сибдей Том.